governu, liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, aplika taxa estasionamentu iha sítiu turístiku relijioza Cristo Rei, hamenus vizitante iha fatin ne'ebá. Sítiu turístiku Cristo Rei nu'udar íkone sidade nasaun Timor-Leste ne'ebé dezenvolve iha suku Metiaut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, ne'ebé dezde tempu okupasaun Indonézia to'o Timor restaura independénsia, Cristo Rei nafatin atrativu ba ema hotu atu vizita, tantu sidadaun timoroan no mós ema estranjeiru. Loron ba loron, área Cristo Rei sempre nakonu ho ema. Tanba ne'e governu, liuhusi Autoridade Munisípiu Dili, kria regra ida hodi implementa taxa estasionamentu iha sítiu turístiku Cristo Rei iha fulan Abríl tinan 2026. Maibé, ho aplikasaun taxa estasionamentu, hamenus fali vizitante sira iha fatin ne'ebá. Vizitante João José Bui espresa, sítiu relijiozu Cristo Rei nafatin ho natureza ne'ebé furak, hodi atrai ema iha rai-laran no estranjeiru hodi vizita, maibé ho aplikasaun taxa estasionamentu, karreta no motór afeta mós ba vizitante fatin menus. Aplika ne'e, entaun kliente mai barak. Ne'e sira atu mai tour ne'e, sira pokoknya karreta motór para dala ruma be segunda to'o sesta ne'e, ne'e ita haree ema sira pengunjung sira mós mai, mas ita haree ne'e, mas sábadu domingu sira mai barak ita. Agora, depois de sira aplika tiha ne'e, tenke para motór, tenke selu tiha 50 centavos, depois karreta 1 dólar, entaun ne'e, ita haree tiha, ita haree dala ruma be ema atu mai, atu halo ezersísiu ruma ka, atu mai be piknik ruma, entaun dala ruma sira be bá para tiha, sira osan lain, balu bá para tiha tun ba kraik ne'ebá. Só ema ne'ebé kan sira 1 dólar, 2 dólar sira-ne'e, ka karreta motór mai para iha ne'e. Tanba ne'e, João José Bui sujere governu, liuliu Autoridade Munisípiu Dili, atu redús taxa estasionamentu ba karreta no motór ne'ebé hakarak tama iha arredores sítiu Cristo Rei. Nia esplika, antes aplika taxa estasionamentu iha vizitante barak, ema sira mai ho karreta no motór barak, balun halo reflesaun iha barak mak vizita fatin ne'e hodi hariis tasi-been. Nia realsa, iha nasaun dezenvolvidu sira, aplikasaun taxa normál hodi hatama reseita ba Estadu, maibé presiza haree kondisaun ekonomia povu nian, entaun intensaun husi governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili ne'e di'ak, mas tenke analiza didi'ak. Entaun intensaun husi governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili ne'e di'ak, mas tenke analiza didi'ak atu tau presu taxa ne'e tuir kondisaun populasaun em jerál nian. Iha fatin hanesan, pesoál estasionamentu Autoridade Munisípiu Dili, Cristina M. de Jesus, mós rekoñese dezde aplika taxa estasionamentu iha área sítiu turístiku Cristo Rei, afeta ema sira-ne'e ladún vizita ona fatin, ema mai ne'e menus ona. Nia esplika, kompara tinan kotuk antes implementa taxa estasionamentu, loron-loron ema nakonu, karreta no motór mós nakonu iha estasionamentu. Iha loron sábadu no domingu ema barak liután, espasu la iha atu halo parajen ba transporte sira-ne'e. Maibé, hafoin ita-nia governu deside aplika taxa iha sítiu turístiku Cristo Rei, ema vizita fatin ne'e, transporte la halo parajen iha estasionamentu arredór sítiu turístiku Cristo Rei nian. Enkuantu sidadaun sira-ne'e para fali iha sira-nia transporte iha rai-hun sira-ne'e, mak ema la'o ain mai de'it, maibé ida-ne'e mós númeru menus ona, kompara ho antes aplika taxa estasionamentu. Ema keta ho taxa ne'e selu ne'e mai ema ladún tama. Sin. Mais ou menus loron ida hetan karreta motór? Karreta motór, ami sura ba mai hamutuk de'it, karreta motór, ami sura hamutuk de'it. Dala ruma setor 5 dólar, 8 dólar, depende ema tama de'it. Sin. Ne'e karreta para oras? Karreta 50 sen. Karreta 50 sen. Oh, karreta 1 dólar. Motór 50 sen. Ne'e sura oras de'it ka oinsá? La iha, ami la, se bazeia ba oras ema la tama. Entaun? Tuir regra, ema sira uza transporte motorizada ne'ebé halo parajen iha estasionamentu tenke selu sentavus 50, no karreta tenke selu dolar amerikanu 2 ba kofre Estadu, ne'ebé tuir estimasaun kada loron sira rekolla osan entre dolar amerikanu 5 até dolar amerikanu 8, maibé ida-ne'e depende vizitante. Maibé iha loron sábadu no domingu, vizitante barak, entaun pesoál sira rekolla husi dadeer to'o loraik bele rekolla taxa entre dolar amerikanu 18 até dolar amerikanu 20. Enkuantu pesoál estasionamentu ne'ebé durante ne'e servisu hodi rekolla osan husi estasionamentu sítiu turístiku Cristo Rei, hamutuk ema na'in 10, ne'ebé fahe ba rua, na'in-lima servisu dadeer, no na'in-lima servisu loraik to'o kalan. Reportajen Amelia Babo, Televizaun Timor Post.